Minu nimi on Lauri, olen Betsafe Eesti spordiennustuse tootejuht ja Supercasino brändijuht ning täna räägin teile oma hobist, milleks on korvpall. Korvpalliga mängimist alustasin umbes esimeses klassist ehk siis kuskil 7-aastaselt. Hiljem õppisin ka Audentese spordigümnaasiumis korvpalli erialal ning olen mänginud ka paar aastat Eesti korvpalli meistriliigas ja Balti liigat. Mul meenub ikkagi aasta 1998, kus Kanal 2 hakkas õhtuti üle kandma NBA finaalseeriaid, kus mängisid siis Chicago Bulls ja Utah Jazz. Niisiis minagi umbes seal 8-9-aastase poisina neid mänge jälgisin ning väga eraldalt on mul meeles siis tolleaegne superstar Michael Jordan, kes mind ka väga inspireeris. Ja mis mul sellest väga meeldi jäi, oligi just Michael Jordani selline domineeriv mängustiil, tema enesekindlus ja selline nätsu närimine ja kogu see hip-hopi kultuur, mis tollal ajal selle korvpalliga väga aktiivselt kaasas käis. Ja kindlasti noore poisina oli see väga sütitav ja selline andis väga positiivse laengu hilisemaks siis korvpallitee jätkamiseks. Michael Jordan ja Dirk Nowitzki kindlasti minu sellised lemmikmängijad on siiani ja tähelepanelikum vaataja kindlasti saab aru, millise ketsi mudeliga on tegemist, mis mul jalas on. Et tegu on siis Michael Jordani esimese Air Force One'iga, esimene ketsi mudel, mis Jordani brändil välja tuli ja originaal Chicago Bullsi färvides, nii et on näha, et ma olen endiselt fänn ja korvpalliskeenes endiselt sees. Hetkel ma korvpalli aktiivselt ei mängi, küll aga jälgin seda vägagi aktiivselt. Jälgin, mis mängijate turul toimub, jälgin, millised on korvpallitrendid maailmas ja hoian ennast selle mänguga kursis, kuna see mäng on endiselt minu jaoks väga oluline ja pean sellest väga lugu. Betson grupis olen nüüdseks juba töötanud peaaegu 6 aastat. Esimest korda, kui ma ettevõttega liitusin, oli aasta 2015. Liitusin siis meie väikse sellise kommunikatsioonitiimiga. Tol ajal oli meie kaubamärk siis veel Triobet ja siis minu tööülesanneteks oligi klientidele kommunikatsiooni saatmine, kommunikatsiooni koostamine ja siis ka klientide segmenteerimine. Enne Betsonisse tulekut siis töötasingi sellise suure Ameerika spordiagentuuri heaks, olin korvpalliagent ja ka skaut ja kui hakkasin siis uusi väljakutseid otsima, siis oligi minu esimene kriteerium, et ma saaksin tegeleda sellise spordiäriga ja sellises väikses Eestis väga palju muid võimalusi ei olnudki ja Betson Grupp seda pakkus, nii et pärast esimest edukat sellist tööintervjuud siis mind kiirelt palgati ja sellest on juba siis 6 aastat möödas. Üks olulisemaid aspekte on kindlasti selline rahvusvaheline kollektiiv ja rahvusvaheline tööseltskond, ütleme niimoodi, et ma olen ise väga palju reisinud inimene ja olen elanud ka Eestist väljaspool mõned aastad ja töötanud, nii et minu jaoks on see väga oluline aspekt, et kontorielu oleks nii-öelda pulbitseks, ei hakkaks igav. Ja teiselt poolt on kindlasti ka selleks väga selline praktiline vajadus, et kuna me tegutseme väga paljudel erinevatel turgudel, siis kui on sul erinevast rahvusest inimesed, kellel on selline kultuuriline ja keeleline taust nendel turgudel, siis see teeb meie töö ka väga palju lihtsamaks. Betson pakub suurepäraseid karjäärivõimalusi inimestele, et noored ja ambitsioonikad inimesed, kes tahavad õppida, see on ideaalne koht nende jaoks ja edasi areneda, et minul endal on siin juba 6 aastat täis ja olen selle aja jooksul juba pidanud siin 4-5 erinevat positsiooni ja selles mõttes olen väga tänulik inimestele, kes mulle selle võimaluse on andnud ja loomulikult seda olen edukalt ka kasutanud. Korvpall on alati pakkunud mulle sellist eneseväljendamise võimalust, ehk siis seda võib nimetada ka adrenaliiniks, seda võib nimetada dopamiinilaksuks. Et kui sa korvpalli mängid, siis iga selline element, on see siis visatud punkt, on see siis resultatiivne sööt kaaslasele või õnnestumine kaitses, tekitab sinust sellise väga positiivse laengu, mida võib nimetada ka dopamiinilaksuks, nii et
minu jaoks on see väga sellist sõltuvust tekitav ja see on mind ka korvpalli juures hoidnud. Et mõni teine saab selle võib-olla kalastamise käigus, kui ta kala püüab, mõni kolmas mees saab võib-olla selle Tinderi notificationiga oma dopamiini laksu kätte, et minu jaoks on see olnud alati selline õnnestumine korvpalliplatsil. Mina võtan korvpalli kui sellist ühtset keelt, kus sa võid seda mängida oma sõpradega tagaaias või siis New Yorgi tänavatel täiesti juhututtavatega. Et korvpall on ühine keel ning see ühendab inimesi ja see on ääretult huvitav mäng. Võin öelda, et kui ma ise kontoris töötades inimesi meile palkan, siis alati kindlasti viimase asjana küsin inimeste hobide kohta ja nii-öelda võib-olla alateaduslikult juba eeldan, et kui inimene on meeskonnaspordiga tegelenud, siis minu kogemus näitab seda, et ta on ka parem nii-öelda meeskonnatöös, ta on parem suhtleja ja ta on parem kohaneja, nii et see on minu jaoks väga oluline aspekt alati, mida ma jälgin ja kindlasti see ei ole reegel, aga see on minu jaoks nii toiminud ja seda ma ka järgin. Selleks, et korvpallioskusi võib-olla natuke demonstreerida, siis Ameerikas on selline kuulus korvpalliakadeemia nimega IMG Akadeemia ja kunagi õnnestus mul nende treeneritega seal juttu ajada ja treenerid mainisid, et nemad õpetavad enda mängijaid viskama vabaviskeid, mis on korvpalli selline ABC. See näitab, kuidas mängijal on närvi ja kas tal on pallitunnetust. Ja IMG treenerid siis õpetavad enda mängijatele vabaviskeid viskama ühe käega, mis siis näitaks ära, kas mängijal on tunnetus olemas või ei ole. Nii et siis proovime ära selle vabaviske. Tuleb välja küll. Kui iga treeneri käest küsida, et kuidas korvpallis visata, siis ta vastab sulle, et vise algab jalgadest. Et võin seda ka demonstreerida. Selline kerge harkseis, õlgade laiune põlvest alla. Esimese asjana kindlasti tulevad meelde kõik need toredad inimesed, keda ma siin 6 aasta jooksul olen kohanud. Mu tutvusringkond on meeletult laienenud tänu sellele nii Eestis kui ka välismaal ja selles mõttes on see olnud super aeg minu elus. Kui mul oleks üks supervõime, siis ma arvan, et ma valiksin aja kontrollimise. Et aega on meil kõigil niimoodi, et kõigilt võetakse seda ära, aga juurde ei saa seda mitte kellelegi anda, et minu jaoks ääretult vajalik oskuse, nii et aja planeerimine või aja kontrollimine oleks minu supervõime. Kui ma räägiksin ühest päevast Betsonis, mis mulle kohe meenub, siis ma arvan, et see oleks ilmselt minu esimene tööpäev, kui ma siia ettevõttesse tulin. Ja kui ma võrdlen seda aega tänase ajaga, siis see on kohe hea võrdlusmoment selles mõttes, et see arenguhüpe on olnud nii suur võrreldes sellega, mis me siis olime ja mis me praegu olime, nii et ilmselt sellepärast see esimene päev jääbki meelde oma sellise lihtsuse ja võluga.